Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар, лап да инг де яхшы амаллагъа санагъан, яхшы гюнлер не этейик деген заманда, яхшы гюнлер, лап да уллу амаллагъа саналгъан, къардашлар, ораза. Оьзюнде гёземеллик ёкъ. Садагъаны этген заманда гёземеллик болуп къалып боламыса, намаз къылагъан заманда гёземеллик болуп къалып боламыса, оразада гёземеллик ёкъ. Бирев де билмей сен нечеге чекгенингни де. Не, оразамысан, тюгюлмюсен, сен айтгъанынгны да айтмасанг. Шу яхшы гюнлерде деп айта, шу яхшы гюнлерде, сыйлы болгъан айларда не йимик амаллар этсек яхшы деген заманда, лап да сыйлы амал, къардашлар, ораза. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Куллу амали бани Адама лагьу илла ссавм фа иннагьу ли ва ана ажзи бигьи», — деген Аллагьу Таала айта гьадисул къудсида. Инсанны гьар бир этген амалына оьзюгер салынгъан саваплар бардыр деп айта. 1-ден 10-гъа ерли, 10-дан 100-ге ерли, 700-ге ерли, гьар ерлеге гёре. Оразадан къайры, дей. Оразаны савабын Аллагьу Таала мен белгилетмегенмендир де, яшыргъанмандыр. Къыямат гюн оьзюм сюйген чакъы саваплар берме сюйген сайын шо адамгъа деген. Яхшы гюнлер, сыйлы гюнлер хасокъда деп айта, ораза булан оьтгерме къарагъыз деп айта, сыйлы айларда. Шабан айны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалар айта, бир де ачмай деп айтагъан кюйде ораза тутду дей. Ражаб ай ашгьурул гьурумлагъа гире, ашгьурул гьурумларда да лап да сыйлы амаллагъа санай бары да имамлар ораза тутмакъны. Оразагъа кёп даимчилик этигиз дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисде: «Инна фил жаннати нагьран юкъалу лагьу Ражаб», — дей. Женнетде бир оьзен бардыр, оьзюне Ражаб деп айтылагъан. Оьзюню суву сютден де акъ, балдан да татли. «Ман сама мин Ражаб явман сакъагьу Аллагьу мин заликан нагьр». Ким бир гюн Ражаб айдан ораза тутса, шо оьзенден сув ичер деген. Биревлер бола, я, токъташмагъан гьадислер, достоверный тюгюл, там бек токъташмагъандан сонг деп айта. Имам Навави радияллагьу ангьу айта, имам Навави, айтылгъан шафии мазгьабда уллу имам айта, шу гьадисни гьакъында, ахражагьу Табрани вал Байгьакъи, заиф гьадислеге гире деп айта бу. Заиф, заиф деп айтагъан гьадис ялгъан гьадис тюгюл. Гьар бир заиф гьадисни ли фадаилил аъмал, оьзюню этген заманда яхшы амаллагъа элте буса, шону къолламакъ яхшыдыр деген. Сонг, къардашлар, шу айда ораза тутма тарыкъ тюгюл, шу айларда яхшы амаллар этме тарыкъ тюгюл, шондан болагъан затлар ёкъ деп айтагъан адамлар, къардашлар, адашгъан адамдыр. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала сыйлагъан кюйлерин эшитдик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны нечик мунда сыйламакъны бизге буюргъан. Ал-Изз ибн Абдиссалам, султанул улама, алимлени султаны деп айта. Изз ибн Абдиссалам айта оьзюню фатваларында, 116-нчы бетинде: Ражаб айда оразагъа негет этмек, къардашлар, яхшы амаллардандыр деп айта. Ражаб айда хасокъда ораза булан башгъа айлардан эсе ону айырмагъа тарыкъ тюгюл, бидъа деп айтагъанлар бола. Шу башгъа айлар йимик, башгъа айрыча ораза тутуп берилме тарыкъ тюгюл деп айтагъанланы гьакъындан айта. Шо ораза тутмагъыз деп айтып гери урагъанлар адашгъан адамлардыр деп айта. Билимсиз адашгъан адамлардыр деп айта. Ал-Изз ибн Абдиссалам, Албани тюгюл. Бугюнгю о бириси Усейминлер тюгюл. Кёп адамлар эсине гелеген оьзлер уллу алимлер деп айтып, адашгъанланы бирлери буса да оьзлер. Бугюн Ал-Изз ибн Абдиссалам айтгъан эсе, имам Навави айтгъан эсе, имам Шафии айтгъан эсе, я, мекенлими шо, шогъар далил бармы? Токъташгъанмы шо деп айта. Айтгъан затны гелтирсенг де, я, бу шекли, мен бугъар бираз рази тюгюлмен деп айта. Усеймин айтгъан эсе, Албани айтгъан эсе, Арнаут айтгъан эсе, вагьабистлени башчылары айтгъан эсе, Аллагьу Тааланы Къуран аятына да инанмайды шогъар инанагъан кюйде. Оланы сёзлери бизге шариат, салафи салигьлер, дёрт де имамланы сёзлерине де ончакъы кюйде берилмей. Инсангъа гьакъылы муна шу заманлар тарыкъ тергев бермеге. Шариатда деп айта, жагьиллер этген затлар гьарам бола, эгер де шариатгъа къаршы чыгъа буса деп айта. Шо Ражаб айны хасокъда деп айта, ораза булан кёп оразалар тутмакъ сыйлы деп айтып эсгерилген. Салафу салигьлерден Ибну Умар, Гьасанул Басри, буланы барын да биле алимлер кимлер экен. Абу Исгьакъ Сабии, Саври, булар бары да айтгъан, шу Ражаб айда ораза тутмакъ, къардашлар, яхшы амаллардан дей. Неге? Шагьру Ражаб мифта ашгьурул хайр деп айта. Ражаб ай берекетни айыдыр деген. Ражаб ай оьсюмлюкню чачагъан, урлукъ чачагъан айдыр деп айта. Шабан ай шо урлукъну сугъарагъан айдыр, Рамазан айны ахырында буса, Рамазан ай буса, бары шо чачгъан затынгны сени чалып алагъан айынгдыр деп айта. Неге тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадисде, Багьилиден, шу ашгьурул гьурумланы гьакъындан: «Сум минал гьурум ватрук. Сум минал гьурум ватрук. Сум минал гьурум ватрук». Шу ашгьурул гьурумлардан, дёрт де болгъан сыйлы айлардан оразаны тут ва ач деген. Тут ва ач деген. Тут ва ач деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо саялы эсгере шо алимлер, эгер де оьзюню къаркъарасына гюч болмай буса, заиф болмай буса, нукъсанлыкъ болмай буса, савлай айны тутмакъчы деп айта, уьч де айны тутмакъчы дагъы да яхшыдыр деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин оьзю сыйлагъан айланы сыйлайгъанлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала гьар бирибизни яхшы амаллагъа ачгъыч этсин, я Аллагь. Гьар бир яман амалны, инкар ишни гёрген заманда шону бегитегенлерден этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Шу насигьатдан пайдаланмакъ Аллагь